Nakaawat iti sagay sa milyon na pisos ti 12 barangay anang ngabak iti search for mini forest ti provincial government ti Cagayan. Kabayatan na 45 million pesos manamnama ang may latang iti school construction and rehabilitation ijay Nueva Vizcaya. Dayta kana dumapadamag iti Rehiyon 2 iti panagsubli ni Dayan Monica Tukay. Iti Nueva Vizcaya, manamnama ang may tuloy ti rehabilitasyon dagiti pagadalan babaan iti 45 million pesos anay latang ti lokal a gobyerno, iti sidong ti 2025 ken 2026 Special Education Fund allocations. 30 million pesos ti pakabuklan agatad para iti konstruksyon ti baro a school buildings iti Baskaran, Dupax del Norte ken Kasibu, amadaan iti 1-story 4 classrooms calamity resilient school building ken comfort rooms. Manaramaan ti panakaipaay ti pondo a 15 million pesos para iti daduma apasat ti probinsya. Dagiti nasao a proyekto kat adaan panggap mapapintas ti kalidad ti panagadal dagiti estudyante, babaan iti panagaramat ti mas datalgad ken resilient learning spaces para kadagitoy. Itimot Isabela, nasarok limagasat aman nalon manipod iti 3 barangay ti Malig, tinaadaan iti naruway nga ani gaputa, ngimato daytoy babaan iti organiko proseso nga inrekomenda ti Department of Agriculture Regional Office 2. Dagitoy aman nalon tinapili ti ahensya manipod barangay Kasili, Victoria ken Maligaya, nga adaan sa nga ribong hektarya ti talon iti sidong ti Masagana Rice Industry Development Program. Manipod iti 5.25 metric tons nga yield kada hektarya, nakaapit daytan iti 10 metric tons aging iti 12 metric tons. Kabayatan na, extended livelihood support na ipaay kadag iti tobacco farmers iti Santo Tomas manipod iti probinsyal a gobyerno, babaan iti bingay da iti tobacco excise tax. Nang ipaipay ti Department of Social Welfare and Development Region 2 iti distribution ti emergency cash assistance para matkadag iti corn farmers a naapektaran ti tikag. 1,383 aman nalon iti Santo Tomas, ken agarap 1,900 aman nalon mat iti Kabagan tinaypayan iti sag 10,125 pesos iti sidong ti emergency cash transfer program. Itimot Cagayan, nakaawat iti sag may 1 milyon ti 12 a barangay anangabak iti search for mini forest ti probinsyal a gobyerno ti Cagayan, apasat iti I Love Cagayan River Movement anang rugi idi by 2021. Pakairamanan dayto iti barangay Bangia ken San Agustin iti Abulog, barangay Pigatan iti Alcala, barangay Silagan iti Alakapan, San Antonio ken Taguntungan iti Baggaw ken Daddumapay. Pinarigtapay ti gobernador ti probinsya dagiti dadduma a barangay ken ili iti Cagayan, apalawaan dati kooperasyon da iti nasao programa, tapno makatulong iti agtultuloy a panagmula kadagiti kayo, ken panangsalaknib iti aglawlaw kontra iti epekto ti panagbalbaliw ti klima. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.